Олоҥхо ыһыаҕар Амма улууһун хас биирдии нэһилиэгэ бэлэмнэнэр. Эмис нэһилиэгин далбардара сааскыттан саҕалаан ат толору симэҕин тигэллэр. Нэһилиэк эдэр ийэлэрин түмсүүтүн чилиэннэрэ, итиэннэ баҕалаах дьон эмиэ күннэтэ библиотекаҕа мустан, кыбытык тигии ньыманан 10 ахсыс-19 үйэтээҕи чаппарааҕы уонна ат симэҕин тигэллэр. Оҥоһук бөлтөркөй тимирдэрдээх, муус оҕуруолаах буолар. Бу уустук үлэни эмистэр кийииттэрэ Надежда Соловьева ыйыытынан-кэрдиитинэн оҥороллор. Кини өр сыл Сардаана фабрикаҕа үлэлээбит уран тарбахтаах маастар буолар. Иистэнньэҥнэр ыһыахха диэри ат толору симэҕин, биир чаппарааҕы, икки кычымы, дэпсэни уонна бэрэмэдэйи тигэн бүтэриэхтээхтэр. Биир дойдулаахпыт Соловьев Василий Гаврильевич кэргэнэ, биһи эмистэр кийииппит Соловьева Надежда Сидоровна. Кини кинини кинини кытары биһиги Ярославскай музейыгар сылдьан Старостина Татьяна Гаврильевнаны көрдөһөммүт урукку 19 16 үйэлэрдээҕи чапраахтары киирэммит көрбүппүт каталогка бу харалла сытарга харамньыга онтон көрөммүт көҥүл ыламмыт бу оннук моһуоннааммыт оннуттан арыы тупсаран буолар буоллаҕа дии бу биһи эмиспит нэһилигэр хөптөөх диэммит таламмыт чаппараах тигиитин саҕалаабыппыт бу ийэлэр бэйэлэрэ түмсэннэр тигэллэр.